Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Иахьа Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа аусуратә еилацәажәара мҩаԥигеит аусбарҭа хада аҟәшақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Аиҳабыра алахәылацәа ахәҭакахьала иалацәажәеит амедико-социалтә експерттә комиссиа аԥҟара аиҭакрақәа алагалара атәы. Абри азы адырра ҟанаҵоит аминистрцәа реилазаара аофициалтә саит. Анапаҿы иҟоуп аԥара еикәыршара ахылаԥшра атема. Дазааҭгыло аиҳабыра рнапхгаҩы аҭак зыԥхықәу ауаа рнапы ианиҵеит Аԥсны ахәҳахәҭратә ҭыԥқәа рҿы акассатә аппаратқәа рықәыргыларазы аплан аус адыруларц. Геннади Гагулиа афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба инапы ианиҵеит хаҭалатәи аусҭгылаҩцәеи аиуристтә хаҿқәеи рфинанстә усура аоптимизациа азуразы Аԥсны акоммерциатә банкқәа рҿы иҟоу атарифқәеи акомиссиақәеи еиҭарыхәаԥшырц. Аиҳабыра рхадеи алахәылацәеи азааҭгылеит хазы игоу ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы аҭаҭын ахара аанкылара аус. Арыжәтә џьбара аҭира аиҵатәра хықәкыс иҟаҵаны, Геннади Гагулиа ажәалагала ҟаиҵеит асааҭ 23 инаркны ашьыжь асааҭ 8-нӡа арыжәтә аҭира аанызкыло ақәҵара апроект аус адыруларц. Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц идикылеит еиду амилаҭқәа реиҿкаара иреиҳаӡоу акомиссар иусбарҭа арегионалтә миссиа аиҳабы Иоханнес ван дер Клау. Иара убас Аԥсны иҟоу ахҵәацәа русқәа рзы ООН иреиҳаӡоу акомиссар иусбарҭа анапхгаҩы Азиз Рахџо, уи дзыԥсахыз Арџун Шрест. Атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡыԥҳа излалыцҳауа ала, Иоханнес ван дер Клау Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы изеиҭеиҳәеит Аԥсны иҟоу иреиҳаӡоу акомиссар иусбарҭа инанагӡо апрограммақәеи апроектқәеи ртәы. Беслан Барцыц Азиз Рахџо иҭабуп ҳәа иеиҳәеит имҩаԥигаз аусуразы, изеиӷьеишьеит ԥхьаҟатәи иусураҟны аихьӡарақәа. Иазгәеиҭеит иара убас аҳәынҭқарразы ахәарҭара шрылаз Аԥсны мрагыларахьтәи араионқәа рҿы иреиҳаӡоу акомиссар иусбарҭа инанагӡоз апрограммақәеи ақыҭанхамҩа аусхкаҿы апроектқәеи. Арџун Шрест аусура дшазыхиоу атәы азгәаҭо иҳәеит Аԥсны аусура иацу аҷыдарақәа зегьы рыҭҵаара иаԥхьаҟа ишышьҭоу. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭа ақалақь аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Иҟоуп аобиектқәа ареспубликатә биуџьет ахарџьала идыргылогьы. Анхацәа рыбзоурала иҟаҵоугьы маҷым. Урҭ аобиектқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ақалақь иаҵанакуа ԥшьымҩак рҿы аинвестициатә программа инақәыршәаны аусурақәа мҩаԥысуеит. Хаҭала Ӡиӡариа имҩала ишьҭарҵахьеит аӡымҩангага, уи 730 метра рҟынӡа инаӡоит. Уажәы аспециалистцәа аӡымҩангагаҿы иқәдыргылоит аркыгатә маруга. Ӡиӡариа имҩаду аҿы аусурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь ииасуеит афырхацәа рымҩахь. Иаанхаз хымҩак рҿы аӡымҩангагақәа шьҭаҵаны иахәҭоу аусурақәа анымҩаԥыргалак, иалагоит амҩақәа рҿы акаҭран ашьҭаҵара. Убас ақалақь уаналсуа иҟоу ацҳа хада аиҭашьақәыргылара нап аркуп. Ацҳа аҩ-ганк рҿы амаакырҭақәа ԥсаххоит, еиҳа зхаҭабзиара ҳараку рыла. Уажәазы аусурақәа цоит азганк аҟны. Амаақәа аныҟарҵалак ашьҭахь ацҳа лашарала еиқәыршәахоит. Аусурақәа ацҳаҟны ҳалагеит маи мза рзы. Аматериал аганахьоума, атехника аганахьоума, зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Аусурақәа ҳрылгоит ҩымчыбжь рыла. Убас ақалақь ахаҿра дрыԥшӡоит Ӡиӡариа имҩаду аҿы ҿыц еиҭаҳау аҵлақәа. Мызқәак ҵуеит Урыстәылантәи иааргаз Контәи ахьа Аԥсны аԥсабара иашьцылоижьҭеи. Амҩа ҿықәқәа рҿы еиҭаҳау шәшьапык ахьаҵлақәа роура 3 метрак рҟынӡа инаӡоит. Аҵлақәа ршьапқәа амҿтәы конструкциала ихкаауп, ианазҳауа аамҭазы ииашаны хыхь идәықәларц азы. Урҭ ианаамҭоу аӡы рыҵарҭәоит. Мшаԥымза ҳарҭ аҵлақәа еиҭаҳаит. Усҟан инеиҭаҳауаз абӷьқәа макьана иԥтәны иҟаӡамызт. Иахьатәи аамҭазы ҳара иаҳбоит абӷьқәа шыԥтыз. Уи иаанагоит аҵла адгьыл иаднакылт. Ус сгәы иаанагоит, шықәсқәак рашьҭахь рхаҿсахьа еиҳагьы ибзианы иаҳбоит ҳәа. Гәдоуҭа ақалақь аҿы зыргылара иаҿу аобиектқәа ируакуп Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи. Ажәытә хыбра ықәрыгахьан 2012 шықәсазы. Анаҩс уи аҭыԥ аҟны ареспубликатә биуџьет ахархәарала аргылара иалагеит аҿыц. Аха аамҭак азы аусурақәа аанкылахеит. Анаҩс ҩаԥхьа ихацыркхеит иҳаҩсыз ашықәсазы. Зынӡа амузеи аҿы иҟалоит аекспозициатә залқәа быжьба. Уажәазы аԥенџьырқәеи ашәқәеи ҿарҵахьеит. Напы адыркраны иҟоуп афымца иадҳәалоу аусурақәа. Уи ҟаҵамкәа егьырҭ аусқәа рахь изиасӡом. Адәахьала амузеи аҭыӡқәа шәуп. Ахыбра акәша-мыкәша макьаназы иагу рацәоуп. Уажәы ҩымз ҵуеит аҳәынҭқарра ахадагьы, аԥыза-министргьы абри иҳаҩсыз маи мзазы абра иаҭааит. адҵа иҟарҵаз ала, даҽа ҩымз рыҩныҵҟа август нҵәаанӡа абри ахыбра инагӡаны иргыланы абри азҵаара ықәҳгоит ҳәа ҳақәдыргәыӷит, ҳазыԥшуп. Ақалақь ахаҿра арԥшӡараҿы убасгьы рлагала дууп Гәдоуҭа ақалақь анхацәа. Амшын аԥшаҳәаҿы дара ирыбзоураны аныҟәарҭатә цәаҳәа ахаҿра еиӷьхеит, ахаҳә ықәырҵеит. Ԥынгылада улеиҩеиртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥырҵеит. Абри ҳарҭ иахьа Гәдоуҭа инхо ауаажәлар зегьы иҳадгыланы иҳацхраан, ҳаиҳабцәа роума, ҳаиҵбцәа роума, рызегьы иҳадгыланы, излаҳалшоз ала хәыҷы-хәыҷыла иҳамоу ахәыҷқәа зегь ҳхы наидаҵаны, зегь, ижәбаз зегь аҟаҵара ҳаҿуп иахьа уажәраанӡа. Амшын аԥшаҳәаҿы 30 фымца ԥшьаҟа адырсит, убасгьы гәыԥҩык аҭыԥантәи анхацәа ргәы иҭоуп ауааԥсыреи аԥсшьаҩцәеи рыԥсы ахьыршьаша атәарҭақәа рзеиҿкаара. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра иаиуит ҿыц иҭыжьу, еиҭаҭыжьу арҵага шәҟәқәа. Урҭ иреиуоуп аԥсуа бызшәеи алитературеи, аматематикеи, аурыс литературеи уҳәа рмаҭәарқәа рзы арҵага шәҟәқәеи арҵаҩцәа рзы ацхыраагӡақәеи. Ашәҟәқәа зегьы ҳреспубликаҿы иҟоу амилаҭтә школқәа ирызшахоит. Ашәҟәы ҿыцқәа рҭыжьра хықәкы хадас иамоуп аҵаҩцәа зхаҭабзиара ҳараку, насгьы ҳаамҭа иақәшәо арҵага шәҟәқәа рыла рдыррақәа реизырҳаразы аҭагылазаашьа рзаԥҵара ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиа. Аҵыхәтәантәи апартиа Урыстәыла икьыԥхьны иааҳгеит. Аҭыжьра азыҳәангьы мызк аԥхьа иҳашьҭхьан. Иҟан ахкқәа, нас ԥыҭраамҭак еиҭаҭмыжьыз, 2010-тәи ашықәсоума, 2008-тәи ашықәсоума иҭыжьыз ашәҟәқәа даараӡа апроблемақәа аман убарҭ разымхара ашколқәа рҿы. Ҿыцгьы еиҭаганы иҟоу Урыстәылантәи ашәҟәқәа ҭажьуеит, аматематика аҩбатәи акласс, абыржәы ахԥатәи акласс аус адулара ҳаҿуп. Насгьы иҟамыз ашәҟәы абыржәы ҿыц иҭыжьны иҳамоуп, Ҳазну адунеи, ԥсышәала аԥсуа школқәа рҿы раԥхьа ари ашәҟәы ҳамаӡамызт, урыс шәҟәыла аҵара рҵон, уажәшьҭа алшара роуеит уажәшьҭа ԥсышәала аҵара азыҳәан 2014 шықәса рзы ҳаналагоз ара аусура, хә-миллионк раҟара азарбан убри азҵаара азыҳәан, аха хә-миллионк зынӡаск иазхаӡомызт, азҵаарақәа рацәан ҳаԥхьа ишьҭаз, уи азыҳәан еснагь Аԥсны аиҳабырахь ааԥхьара ҟаҳҵон, иҵегьы еиҳатәызар абиуџьет азыҳәан, уажәы 15 миллион ҳамоуп, абжеиҳарак иҳамоу азҵаарақәа зегь ҳаӡбоит. Иахьа Абаза ТВ аԥсуеижьҭеи 11 шықәса аҵра азгәанаҭоит. Раԥхьатәи ихьыԥшым ателеканал Амшира аколлектив ирыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Абаза ТВ аусура раԥхьатәи амшқәа инадыркны иоперативтәу, зхаҭабзиара ҳараку аинформациа ахәаԥшцәа ирыднагалоит. Уи азы есыҽны аџьабаа ду рбоит аколлектив зегьы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Ҳаргьы Абаза ТВ аҟны аус зуа ҳколлегацәа ҳрыдныҳәалоит, ирзеиӷьаҳшьоит арҿиаратә еихьӡарақәа. Тҟәарчал араион аҟны ихымԥадатәиу амедицинатә гаԥса аиуразы ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара хацыркын лаҵара 16 инаркны. Иахьазы амедицинатә гаԥса аиуразы ашәҟәы рышҭаргалахьеит 1300-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Араион аҿы аполис аиуразы аусқәа рымҩаԥысшьа азкуп ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа аинфекциа аҟәшаҟны иаарту ихымԥадатәиу амедицинатә гаԥса аиуразы аҭыԥ асааҭ 9 инаркны аусура иалагеит. Шьыжьнаҵы ашәҟәқәа аларҵахьеит 25-ҩык инарзынаԥшуа. Мызкы иалагӡаны ашәҟәы рышҭаргалеит 1335-ҩык ауааԥсыра. Араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада лажәақәа рыла, Урыстәылатәи атәылауаҩра змоу абгаԥса роурц ашәҟәы рҭагаларазы алшарақәа зегьы рзаԥҵоуп. Уи лажәақәа рыла, ашәҟәқәа алазҵахьоу ауааԥсыра абгаԥса роуеит 40 мшы рнаҩс. Иадҵаалахьоу рхыԥхьаӡара маҷуп, избан акәзар, иҟоуп зыҿҳәара нҵәахьоу атәылауаҩ шәҟәқәа змоу ҳәа азгәалҭеит Лали Гаргулиа. Проблема в том, что не у всех есть российское гражданство, поэтому цифра такая маленькая. Но у нас продолжается регистрация, приводят документы в порядок, и я думаю, что мы дальше продолжим регистрацию и выдачу страховых полисов. Ашәҟәқәа рыдкылара мҩаԥысуеит есыҽны 8-хьа инаркны ахәашанӡа, иара убас асабша асааҭ 1-нӡа. Ақалақь аҟны инхо ауааԥсыра активла рхы аадырԥшуазар, араион иаҵанакуа ақыҭақәа рҟынтәи иаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷуп. Араион ахада Аида Чачхалиа илҳәеит ауааԥсыра заа адырра шрыҭаз, алаҳәарақәа шкыдҵаз. Амедицинатә полис роуны ианыҟалалак ашьҭахь алшара роуеит Урыстәылатәи ахәышәтәырҭа аусутәырҭақәа рҿы хәыда-ԥсада рҽырхәышәтәырц еиԥш. Абри изыҟаҵо ауаа рзыҳәаноуп. Нас убас еиԥш иҟамлааит, абри Урыстәыла атәылауаҩра анрырҭозгьы, изаҳҭахои, убри иаԥсоума егьи ҳәа усҟангьы агәыҩбара змаз, аха уажәы убри иашьҭоу. Нас иуадаҩхоит, убри азыҳәан алшара рымоуп даҽа ҩымз Тҟәарчал абри ахәышәтәырҭаҿы инеины абри амедицинатә полис аҟаҵара. Ҳҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы ҳзыҿцәажәоз ауаа ирҳәеит, ихымԥадатәиу амедицинатә бгаԥса аиуразы иахәҭоу ашәҟәқәа шаларҵахьоу. Сдокумент еиқәшәоу зегьы рыҭара иаҿуп, сара сахьшәҵаауазар, сдокументқәа рысҭахьеит, ушьҭа ҳазыԥшуп ҳполисқәа анаарго. Убри излаҳарҳәаз ала, Урыстәыла ҳанцо, ишҳахәо ала агәра ҳдыргеит, нас, ичмазаҩ ҳаҟоуп, ачымазцәа рацәаҩны иҳамоуп, убырҭ Урыстәыла иахьцо ирыхәоит ҳәа убыс, нас, иҳарҳәеит. В конце месяца, прошлого месяца сдали документ, но мы уже получили бумагу, то, что 1 августа мы получим именно полис. Я считаю, что выехать за границу, то есть в Россию, будет целесообразно с полисом. Иазгәаҭатәуп, амедицинатә бгаԥса аиуразы ашәҟәы рҭагалара шымҩаԥысуа Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа аинфекциатә ҟәшаҟны. Ихымԥадатәиу ашәҟәқәа иреиуоуп Урыстәылеи Аԥсни ртәылауаҩ шәҟәқәа, 14 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа рзы Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәы, мамзаргьы аиразы аршаҳаҭга, Урыстәыла атәылауаҩра шрымоу ала адырга змоу. Иҳәатәуп ашәҟәқәа шрыдыркыло хәыда-ԥсада. Асмаҭ Чакаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа сахьаркыратә литература арҿиаҩцәа иахьа исасцәаны ирҭан Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа. Аиԥылара еиҿнакааит ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи ас еиԥш аиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥыргоит ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи рҟны. Урҭ хықәкыс ирымоуп аԥхьаҩцәа алитература абзиабара рылааӡара, аха иахьатәи аиԥылара аҵак ҷыда аман. Иара азкын Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла иазханаҵеижьҭеи 10 шықәсеи, Аиааира ду 25 шықәсеи рхыҵра азгәаҭара рыцуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ҳажәлар иргаз аиааира сынтәа 25 шықәса ахыҵуеит, Аԥсны инарҭбааны иазгәарҭараны иҟоуп. Ҳаргьы ажәа зхы иазырхәо, зкалам ҩуа апоетцәа, апрозаикцәа, ҳәарада, ари ҳалахәуп. Иахьатәи ҳаиқәшәарагьы еицаҳзеиԥшу ашәҟәыҩҩцәеи атәылахьчара аминистрреи еицаҳзеиԥшу аусмҩаԥгатәны абас иҟоуп. Иахьа арра маҵзура зхызго зегьы ианшәарҭахо аамҭазы хьаҳәа-ԥаҳәа ҟамҵакәа абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл ахьчара иазгәылоит. Уи ус шакәу еилыркаауеит арҿиаратә интеллигенциа ахаҭарнакцәагьы. Еилыркаауеит атәылахьчара аминистрра ахьыԥшымра ахьчараҿы иааннакыло аҭыԥ. Иахьа иҳамоу ихьыԥшым аҳәынҭқарра шьагәыҭс иамоу, гәыцәс иамоу атәылахьчаратә структуроуп раԥхьа иргыланы. Уи, ишыжәдыруа еиԥш, ари атәылахьчара аминистрра аԥҵан аибашьра анеилашуаз аамҭа азыҳәан. Владислав Арӡынба ҳархәҭақәа ркомандаҟаҵаҩ хадас дыҟан, ианидикылоз аусԥҟа иаԥҵазааит атәылахьчара аминистрра аштаб хада ҳәа. Иара убас хара имгакәа атәылахьчара аминистрра анаҩсангьы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аԥҵазааит ҳәа аусԥҟақәа анидикылоз иџьазшьоз, агәра ззымгозгьы ыҟан, избанзар, макьана акапанга ианын аԥсуа жәлар рлахьынҵа, ихьыԥшыму ҳәынҭқаррак аҳасабала ишьақәымгылаӡацызт, аха Владислав Арӡынба аԥышәа ду змаз, зыхшыҩ ҵарыз, идипломат дуз, идыруан инапы зҵаиҩуаз закәыз, ҳахькылнагозгьы идыруан. Владимир Занҭариа убасгьы даԥхьеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраан хатә гәаԥхарала иааны иҭахаз Москватәи апоет Александр Бардадым изкыз ажәеинраала. Усқәа ҭыԥ-ҭынчуп, Саша, абра. Ԥхыӡуп акымзарак, амчым аԥсра. Уаха зны, ҵхыбжьон зны, уанаҳамбо ҳарҭ, иуқәыршәу ауапа наҟ иныԥхьаршәҭ, инҭалоит еҵәакгьы, абар икакәкәа, еиҵыхԥаа имбарҵаз, Саша, унапқәа, ушнеиуа ушьацәхныслар, умчқәа каԥсар, уахьча баҟоушәа иухагылоу аԥсар. Аруаа рԥылараҿ убасгьы иҟан апоет Терент Ҷаниа, апоетесса Гәында Кәыҵниаԥҳа, ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа, апоет, апублицист Игор Хәарцкиа. Дара рызегьы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Аиԥылараҿы ажәа иаԥсахуан ашәа. Аруаа рзыӡырҩит апоетцәа рҩымҭақәа ирылхны иаԥҵаз ашәақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицундатәи ауахәамаҿ имҩаԥысит Алықьса Чычба ихьыӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә амузыкатә ҵараиурҭа иатәу амузыкатә школ ааӡамҭацәеи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан напхгара зиҭо аҳәынҭқарратә камертә оркестр излахәыз аконцерт. Уи иазкуп Гагратәи ателехәаԥшра акорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Ашықәса раахыс Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә амузыкатә ҵараиурҭа иатәу амузыкатә школ ааӡамҭацәа ирымоуп алшара Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан напхгара зиҭо аҳәынҭқарратә камертә оркестри дареи сценак аҟны шықәсык зны аицықәгылара. Апроект «Концерт Акроса» иалахәу ахәыҷқәа жәларбжьаратәи ареспубликатәи амузыкатә конкурсқәа рҟны аԥхьахәқәа згази убас алауреатцәеи роуп. Чычба ихьӡ зху амузыкатә ҵараиурҭа аколлектив аҳәынҭқарратә камертә оркестр адирижиор хада Давид Терзиан иҭабуп ҳәа иарҳәоит ахәыҷқәа алшара ахьриҭо амузыка азҟазацәа аԥышәа арымадаразы. Уажәазы аконцерт иалахәын 10-ҩык артистцәа қәыԥшцәа. Дара иадырҳәеит апианино, афортепиано, аскрипка, асаксофон. Аклассикатә музыка абзиабаҩцәа иазыӡырҩит еицырдыруа акомпозиторцәа Моцарт, Бах, Вивальди, Фоглер, Зеиц, Калинкович, Бортнянски рырҿиамҭақәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уаҵәы амш бзиахоит, уахынлазы 34, ҽынла 30, 35 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.